2011 ခုနှစ် တကျော့ပြန်တိုက်ပွဲတွေကြောင့် နန်စံယန်ကျေးရွာကလူတွေ စစ်ရှောင်စခန်းတွေဆီ ရောက်ခဲ့ရပါတယ်။ 2018 ခုနှစ် နိုဝင်ဘာ 5 ရက်နေ့မှာ ဦးဖော်လာကမ်ဖန်ဆီကို နန်စံယန်ကျေးရွာဒေသခံနှစ်ဦးက နေရပ်ပြန်ကိစ္စ အကူအညီပေးဖို့ ဖုန်းနဲ့ဆက်သွယ်လာကြပါတယ်။ Oh, hello. Agu Hpaw La re kun? Oh, re lo. E, ngai Namsan yang na daw pri le gu. Oh, Namsan bu ni i? Ya ngai gu na hpung pyi naw nang ya tsam ri hte bai lu san la na lo, n hkrum ai mung gai na sai gu. E, tsun rit, tsun rit. Gu hpe karum hpyi mayu na lo, anhte Namsan yang ni ya mare wa na hte seng na nang kaw gai yak hkak nga ga ai, anhte hpe e naw karum la rit ngu na karum hpyi mayu na set ai re lo gu e. Ya, 7 ning jan 8 ning pyi hpyen yen gaw, rai nga ma ai gaw e, mai san, mai san. E, nang bawng yu ga, nanhte mung atsam sha hkut hkut nai nai, jahkrum yu mu yaw, nanhte. E, gai chyeju kaba sai lo gu e, la taw na yaw. Hello. Oh, hello. Oh, U Hpaw La re sai i? Oh, tsun rit, dai da. Ngai Namsan na, Lang Jang Ma Brang re lo. Oh, Salang Jang Ma Brang ni. Tsun rit law, kaning ngu na? Karum hpyi ma na dai. Ya man ngu kaw yu gaw. Re bai lu wa na, bu de na, lam hte seng na da gaw. Mani sha mung, Namsan yang na maran jan Apri mi hpung set ai, re re shi ma tsun dan ai. Ku e, ku nang man yi hkum nang n pyaw zawn nga nna, rai timung, dai shakut na lu ai ndai hku, nang chyi na de, anhte, nang rat ma anhte nga, anhte myi masha nang na lawm lawm anhte re ai majaw, anhte wa hpawng hpan yang gaw, ku raw ma sawm sha n shaga mi na. E le nang mare salang tai yang she byin ai gaw i, n le, n le, lai wa lai sa, ga yu shaloi, yawng hkru man ma ai ni mu ai, grai myit n pyaw lawm ai lu, mai mai shakut ga, shakut ga, agu man dai ban, atsawm sha myit du na yaw. Oi, kai na kabu sai ku, ta taw ni yaw ku. Wa dai ya, Namsan yang ni kaning bai nga wa sa da ya? Majan byin ai, 8 ning dan kasa sa de. Oh. Hpyen yen dabang kaw nga ya bai. Madu buga bai wa mayu ai, nga na. Hpaji hpyi du, yang dang di wa du. Tinang buga bai tinang bai lu wa nga ngai hkrak sai ga ra nga. Myit su wa, ngai la ring wa zau ba nga le ya. Oh, e. Rai sa. Ya, myit su wa, ngai hte gara hku shaga na ta, ngai gaw marit kasha re. Gu ngu rit, gu ngu rit. Daw pri tsun yang, Namsan yang mare bai de na nga, gaw byin na gaw rai nga kun yi gaw. Zai nang hte hpa n seng naw brang wa ai, she kau u law, she kau, she kau. Ma nem grai shinglet galu she rai nga. Ngai pyi myit ru let hkawm wa yang, kaning rai maw daw la wa dat dat ai kun a? Chye mi na gaw ai. Daw pri sa lun dam na me. E, re, re, re. E, ma bo ni sa da. Kumhtaw, n-, anhte laban wa ma, manam jep nu n sawn da ya, i. Hkan lajang sawn da ya, n jaw da. E, ngai sa. Hkan. E, ngai sa, ngai sa. Oh, good. Ni du wa e. Oh. E, buga de nung kai wa ni sa yung yung. Dai sha myit hkawn taw nga ai. Rai nme law, prat, ya ting tsun ai hte maren, hku nang nga ai, amyawng nga ai, hkau na, masha kaban law hpu shang ai, grau chye ai, shi e karum hpyi la ga nga ai, ya ting tsun ai majaw mai nga le ngu n rat ni, gawng ban na, tang ai, sa hkrup ai, ya hku nang nga du wa majaw kai, chyeju kaba sa law. Anhte hpyen yen kaw e nga na wa jang e, n hkrak na lam law law mu mada. Ya ma ni, anhte nta na ni, anhte jik nta masha ni law law nhpyen yen kaw nga kaw na ring pyi, nye kanam, ngai nan, ngai nan mu ai, ngai nan na na, grai myit n pyaw ai, nye kanam langai mi, shi rai jahten na kawa pawt ai hpe, wa nang tam jaw ai, nu yan wa nan hkawng tam ai sha taw n re, anhte kadai mung gade na kadai uman masha ni htuk jaw ai she sha taw ai, nan tam na jaw kaba wa ai pyi n re nga na, dai hku nga na ma ni mung dan nga tsun nna, ngai mung grai myit n pyaw ai. Ya anhte Namsan Yang kaw gaw dinggai dingla grai nga ai, dinggai dingla ni mung na Namsan Yang de she woi wa marit nga na, grai rai na tsun ai, Namsan Yang kaw she si tim pyi dai kaw she wa lup nga, dinggai dingla ni mung grai law ai, re majaw gaw, gara hku rai timung, lawan nan she woi wa ra sai. Anhte mung Namsan kaw sha, yi sun hkawn na yawng gaw, dai kaw sha re nga yang gaw, myu kaw gaw lani mi pyi n chye ai, kam sha nga. Nan tsun ai mung, grai she teng law. Ya anhte amyu sha ni, hpyen yen gaw i aten galu nga mat wa sai. Na magam, bya magam, yawng hten za mat wa sai. E le, nanhte Namsan hpung ga ni mung, atsawm sha hkut hkut ai le, bawng ban yu la, lap dang wa ga. Anrat ni, mare kaw ma galoi mung anhte rau hku hkau ai ngu ai. Kadai sa ta, tai gaw, tai gaw, kai na hka galaw wa ai, anhte rau kai hkau ai, hku mu dai ngai nga ai dai. Aw, rat tsun ai, re re, gaw, bu mawng ting jaw gaw, shi gaw, mi anhte mare kaw mung nga lai wa sai, gaw jang shi nang tai gaw ai, ji tu hte mung grai na hkra galaw mat wa sai rai nga, shi hpe karum hpyi yang, mai byin ai ku. Aw ya, nan tsun ai gaw hpyen magam gun u sa, bu mu awng ding jaw hpe tsun ai. Hpalayan apri tsun ai hte maren nga yang gaw, anhte hpyen yen ni bai wa na aten du sai, wa nan wa ra ya gaw, nang kaw sa taw mung, hpyen yen ni hpe bai woi wa na matu, jau ginwang hpe nnan bai gawgap na matu, lam matsun ai hte n-gun jaw ai lam galaw taw nga, dai majaw htuk ai galaw ga. Wa sha daw e, anhte Namsan Yang mare buga de wa mayu na, majan na majaw tawn kau da, 7, 8 ning na mat na ya mare buga de bai wa mayu ai, hkauhting hkauna dum nta de grai bai wa mayu na, wa sha daw gaw hpaji sa hpyi ga re law. Dai wa sai, 2015 kaw na, yang gaw 7, 8 ning de, dai rai wa sai de, nanhte hpyen yen na majaw, jam jau daw hpe nye myit hta grai hkam sha lawm ai hte, ya na zawn e nanhte mare de wa mayu sai nga ga nna ya majaw, manam hpa kabu hte n-gun lu ai. Wa sha daw chye hte maren, anhte gaw gaw makam masham hkum hkra, Bukta Sam, Yesu, KBC, anhte Catholic yawng, makam masham mung hkum, dum, amyu gaw tsam mung hkum nna, de da mare re majaw, wa sha daw mung, ang hten ai hpaji ni, anhte ladat naw shaw hkum na rit law, dam tsun na rit. Kei ya nanhte Namsan de bai wa na hku sa hkrum bawng ban ai majaw, dai na kaw na ngai grau pyi yup pyaw nan nga ai hpe ngu sai. Anhte mung grai shakut na saga ai, dai na kaw na akyu hpyi shakut ai hte grai shakut na saga ai wa sha taw ai, chyeju kaba sa. Ya nanhte wa nga na sha gaw, hpyen maga hkawng, htum ra mi sawng ai ginra re majaw, yawng hpe woi tsin num ai, yawng hpe myit hkrum myit ra de woi, awn woi sa lam ni hta mare hpe woi nga ni, hpung hpe woi nga ni, yawng hte hkup hkup hkau hkau rai na nga na hpe ngai a ja wa n-gun jaw mayu ai. Grai chyeju kaba sai wa sha taw. Mahkalang hte Karai Kasang Kawa, Kasha Chyoi Pra Wenyi a shaman ai gaw, nanhte Namsan de bai nhtang wa na, kashu kasha ji bai yawng a ntsa yu hkra wa na, mahkaw mahka lanu hku ya nga u ga law. Amen. နမ့်ဆန်ယန်ကျေးရွာက ပြည်သူတွေ နေရပ်ပြန်နိုင်ရေးအတွက် မြောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ်နဲ့ ပြည်နယ်အစိုးရဆီကို ပြန်ခွင့်ပြုဖို့ နိုဝင်ဘာ 19 ရက်နေ့မှာ စာပို့အကြောင်းကြားခဲ့တာပါ။ 2018 နိုဝင်ဘာ 29 ရက်နေ့မှာ ဦးဖော်လာကန်ဖန်နဲ့ နမ့်ဆန်ယန်ရွာသူရွာသားတွေ ဘုန်းတော်ကြီးကျောင်းမှာ နေအိမ်တွေကို လာကြည့်ပြီး အစည်းအဝေးလုပ်ခဲ့ပါတယ်။ 2018 ဒီဇင်ဘာ 21 ရက်မှာ တပ်မတော်က အပစ်ရပ် 4 လ ကြေညာခဲ့တဲ့နောက် 22 ရက်နေ့မှာ နမ့်ဆန်ယန်ကျေးရွာကို မိုင်းရှင်းလင်းရေး လုပ်ဆောင်ခဲ့ပါတယ်။ ကျေးရွာကို ပထမဆုံး ရှင်းလင်းရေးလုပ်တဲ့အခါ ခလရ 27 တပ်ကလည်း နေရပ်ကိုပြန်လာမယ့် ရွာသူရွာသားတွေနဲ့ ရှင်းလင်းရေးကိစ္စတွေ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ပေးခဲ့ပါတယ်။ Wa jau, anhte Namsan Yang de e, ya, tara shang n lu wa shi timung, ya Christmas tam du sai re majaw gaw, galum Christmas jawm galaw ga ngu na, myit da na wa jau hpe wa tsun ai re wa jau. Grai hkrak le, a pre ai yawng lu wa shu timung e, lu htum dai poi galaw ai a marang e, kadai mung poi wa let, tinang a dinghput dingra, tinang a dum nta ni hpe mung wa yu mu ga le. Anhte galung Christmas galaw ai marang e, anhte gade n de nga ai hpyen yen kaw na, lu hkawm ai dinggai dingla loi da yawng le i wa jau yawng, dai gaw gaw sharam grup na hkrum tsup ai, n hkrum ai mung yawng na sai re majaw, dai mung myit mada law wa jau. Langai mi wa pyi wora, Hpawla hte Salam Brangli nanhte wora tai de, bai na asuya de, bai wa na matu tang ai htinggaw, gade ram tang re ku na. 17 e wa jau. Oh, rai sa, rai sa. Ga wa sha daw mung, grai myit lawm ai e. Dai wa sha daw sa na matu gaw, anhte ngai bai tsun sawk la na re. ဒီလိုနဲ့ 2018 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာ ခရစ္စမတ်ကာလကို ရောက်လာတာနဲ့ ခရစ္စမတ်ပွဲလုပ်ဖို့ မြစ်ကြီးနား သာသနာဂိုဏ်းအုပ်ဆရာတော် ဖရန်စစ်ဒေါ်တန်နဲ့ သွားရောက်ဆွေးနွေးခဲ့ပါတယ်။ အနယ်နယ်အရပ်ရပ်က နမ့်စံယန်ကျေးရွာသူရွာသား 800 ကျော်ဟာ 2018 ဒီဇင်ဘာ 28 ရက်နေ့က ပထမဆုံးနေရပ်ပြန်မယ့် နမ့်စံယန်ကျေးရွာမှာပဲ ခရစ္စမတ်ပွဲကို စုပေါင်းကျင်းပခဲ့ကြပါတယ်။ ကချင်ပြည်နယ်အစိုးရအဖွဲ့ နယ်လုံဝန်ကြီးဦးဆောင်ပြီး 2019 ဇန်နဝါရီ 19 ရက်နေ့မှာ ရွာရဲ့အခြေအနေကို လာရောက်စစ်ဆေးတာတွေ လုပ်ခဲ့ပါတယ်။ Ba ya anhte Namsan Yang ni mung ndai January shata ai 30 ya hta, ndai mare buga de bai htawt wa na hku yawng shajin jang ga lam gaw na ai, rai timung ya, Mandau lam de wa, ndai nye ni mung lam hpaw na zawn hpa zawn nga, ndai shiga loi madat yak na zawn re, manghkang byin wa na zawn re, shiga na taw na. Ndai anhte htaw wa na re yang she, ndai Myen ni mung, mi na shi na masin gaw she n nga ai. Rai timung ya nang hte ang sha-a, anhte htaw hkyen ai gaw she, ning rai lam baw hpang wa na, rai yang gaw, nang anhte shanhte maga na ni mung, ndai ye, dai shanhte rau ni hkyit ai yap, shanhte lajang hkyit nga nga, ndai lam de gaw, anhte laga, dat dat, ja wa, dat dat, ja lu, shaw na, shet naw, lajang wa, dat dat. Ndai budi yang sha re. Ndai Namsan hka nkau wa bandawng re re wa. Ndai gaw Lachying Kawng de bandawng lam. Ndai Lachying Kawng nga jang, ndai gaw Lin Su. Ndai gaw na gaw, ndai gaw Sut Shang re hpang she na bandawng re wa. Ndai Sut Shang gaw gaw, Sut Shang gaw gaw hpyen ni, Myen ni nga. Ndai Lachying Kawng gaw gaw hkying dat ni nga, PDF ai. 2019 ခုနှစ် ဇန်နဝါရီ 24 ရက်ကနေ 26 ရက်နေ့အထိ နမ့်စံယန်နဲ့ 4 မိုင်အကွာ ဘန်တောင်လမ်းဖောက်ဖို့ တပ်မတော်စစ်ကြောင်းက လမ်းရှင်းလင်းရေးလုပ်ခဲ့ပါတယ်။ အဲ့ဒီလမ်းအနီး KIA တပ်စခန်းနဲ့ ထိတွေ့မှုဖြစ်လုနီးနီးအခြေအနေမှာ တစ်ဖက်က နေရာချထားရေးလုပ်နေဆဲအချိန် တိုက်ပွဲဖြစ်ခဲ့ရင် အစီအစဉ်အားလုံးပျက်သွားနိုင်တဲ့အကြောင်း ဦးဖော်လာကန်ဖန်က သက်ဆိုင်ရာတာဝန်ရှိသူတွေဆီကို ညှိနှိုင်းဖြေရှင်းခဲ့ရပါတယ်။ နမ့်စံယန်ကျေးရွာကို နေရပ်ပြန်ပို့မှုတွေအနေနဲ့ 2019 ဇန်နဝါရီ 30 ရက်နေ့မှာ အိမ်ထောင်စု 17 စုကို စတင်ပြန်ပို့ပေးနိုင်ခဲ့တယ်။ အကိုကြီး၊ အိမ်ထောင် 17 အိမ်ထောင်လောက် ရောက်နေပြီ။ နယ်မြေခံတပ်တွေကလည်း ဟိုလမ်းပိတ်လိုက်၊ ဒီလမ်းပိတ်လိုက်နဲ့ နေရတာကို သေသေချာပါ့မလားလို့ အဲ့ဒါကို မေးကြည့်တာ။ သူများတွေလည်း ပြောနေကြပြီ ကိုကြီး။ အခု အဲ့မှာရှိတဲ့ နယ်မြေခံတပ်ရင်းတွေကလည်း ခလရ 27 မလား။ ဟုတ်တယ်။ သူတို့လည်း ကျွန်တော်တို့က အခုမှစတွေ့တာကို စတွေ့တော့ သူတို့နဲ့ ဖြည်းဖြည်းချင်း ညှိနှိုင်းဆောင်ရွက်သွားရင် ရွာသူရွာသားတွေလည်း သူတို့နားလည်လာမှာပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဒီလမ်းတွေဆိုတာလည်း အမြဲတမ်းသွားလာနေကြတာ။ သွားလာရမယ့်လမ်းတွေဖြစ်တယ်လေ။ ဒါကြောင့် အဆင်ပြေလာမှာပါနော်။ စိုးရိမ်တော့ ကိုကြီး။ ကိုကြီးတို့က အားကိုးစရာရှိတာ။ နောက်တစ်ခုလည်း ကြားထားသေးတယ် ကိုကြီး။ နာမည်တော့ မပြောတော့ပါဘူး။ အကိုကြီးတို့ကြားရင်လည်း စိတ်မကောင်းဖြစ်မှာစိုးလို့။ ရပါတယ်ညီလေး။ ပြောမှသာပြောပါ။ ကျွန်တော်လည်း ဒီနမ်ဆန်နဲ့ပတ်သက်လာရင် ခံနိုင်ရည်အပြည့်အဝထားဖို့အတွက်ကို စဉ်းစားထားပါတယ်။ မပြောကောင်းမဆိုကောင်း နမ်ဆန်ယန်က ပြန်ပြီးမှ တိုက်ပွဲသာ ပြန်ဖြစ်လာမယ်ဆိုရင် အကိုကြီးတို့အတွက်တောင်မှ အသက်အန္တရာယ်ရှိနိုင်တယ်လို့ ကျွန်တော်ကြားထားတာ ကိုကြီး။ စိတ်မပူနဲ့နော်။ အားလုံး။ အေးလေ၊ မကြာခင် သူတို့လည်း နားလည်လာမှာပါ။ ဟုတ်၊ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ ကိုကြီးလည်း စေတနာရှိရှိနဲ့ အနစ်နာခံပြီးမှ စိတ်ရှည်လက်ရှည် လုပ်ပေးနိုင်တယ်လို့ ကျွန်တော်လည်း ယုံကြည်ပါတယ် ကိုကြီး။ အားကိုးပါတယ် ကိုကြီး။ ရပါတယ်၊ မင်းရှောင်ရ။ အဲ့လောက်ကြီး မျောက်မနေပါနဲ့။ ဒါနဲ့ မင်းဒီနေ့ နမ်ဆန်ပြန်သွားမှာလား။ ဒါလည်း အခု ရုံးခဏတက်လိုက်ပါမယ်။ အစည်းအဝေးတက်လိုက်ပါမယ်နော်။ ကြာဆုံမယ်လေနော်။ ဟုတ်ကဲ့၊ ဟုတ်ကဲ့။ အကို။ Ku, anhte namsan mare de wa nga hpang ai ni hpe wa, lai ntsa kaw nta, shiga kaw nta, maru marang nga nga ma ai le, hpyen majan bai byin wa jang gaw, gara de hprawng na, kaning rai nna ta nga ma ai le, ku, ning re hpan re ta? Hpan ra, mahtai gaw hpang ni she pru wa na ra yawng ai na, n tsang na. Ya, nanhte namsan yang buli, lani hte lani grai shakut sha chye wa sai, grai galaw lu galaw sha ma, gung kyang wa sai. Ya gade n na yang, asuya ni kaw na mung, dum nta gaw gap ya na ni, lam galaw ya na ni, myi hprap gawn shatu ya na ni, hka ni, yawng hkum hkum tsup tsup asuya ni mung, lajang na matu, namsan yang mare salang komiti ni hte, akyu hte mare shagun sa. Kana simsa lam ngu gaw, ndai zawn de kaw na hpang ra. Tinang a buga sun wang ginra yawng yak mat ma sai, tat shamat wa ma sai. Miwa ni a lamu sun hkrai mat sai, mu ai n rai. Dai majaw gaw, dai ni nanhte namsan yang de wa magang ai ni gaw, nambat langai, hpyen yen kaw na lawt ai ni rai na ma ai. Tsadoi hte an du sa lam gaw, lai wa sai shata hta e, tsaba hku nna, hpyi jaw ai, mare buga masha ni na matu malu masha, ya shata mi bai jan wa yang gaw, malu masha mung bai ra wa, ra kadawn wa lam ni law law nga majaw gaw, nang Tsadoi hte jawm jahkrup yu nna, kaning rai timung, tsaba hpe karum hpyi yu ga, tsaba bai ladat shaw na bai hpyi jaw ai hku she, htup manu na re, kaja na re, galoi mung tsaba hku she manoi re majaw gaw, dai hpe myit yaw shada na nang Tsadoi hte an hkawng, tsaba kaw hpaji hpyi hku na du sa wa ga re, dai na gaw. E, hau e. Ya, mi, sa tsun hte maren, mi tim anhte, masha ni hpe, mi sha gaw, no, hpyi jaw na tai nga lu. Ya, anhte gaw hpyi sha n re. Shanhte shada da gasat hkan nna, nanhte nta di, anhte buga ni nat kau ya, hkru mat ma ai. Ya, nanhte du sat jam nga yawng sum sai n rai. Sum sai, sum sai. Matsat ning ngu ai ladaw tawn yu ga le n rai. Gade wa anhte hkrat sum mat ma ai. Dai majaw, ya mung, tinang buga, tinang wa, dingyang hpyi sha na matu wa n re. Madu a lagaw hta madu tsap nna, shakut sha na matu yawng dawdan ai namsan yang ni rai ma ai, ngai dai hku mu ma na. Re nai. Dai majaw gaw, hpa n ra ai, n tsang. Ya dai ning gaw, dai ning htum hkra, anhte seng ang ai de, hpa n ra gaw, hpyen dap de hpyi dat, asuya de hpyi dat, rai nna ndai hku nna, anhte jawm shakut sa ga yaw. Oh, kai shadu da sai. Hpa sha ma shapoi na hte maren ni. Hkawhpa nanhte myu ga de gaw grai grai mu he n sha nga ma dawng, mu gaw n chye sa, anhte jap jap htu hte na ya hpang wa nga, matut nna mung anhte hpe e, naw karum tum la ngu nna, anhte hkawhpa na she kam nga ga ai re lu. E law, e law, kutau, hpa n ra, ya, gade n na yang, mu ai baw, sau ai baw, wa shan ni, dumsu shan ni, nga ni, ahkying sha na nga le. Anhte namsan yang ni hpe i, luke pyan kaw na ni, shata masum na jarik jagau jaw sha na hku rai sai. E law, e law, e law, chyeju dum sai. Chyeju dum sai. E law, e law. Dai hte seng na ya, masha jahpan ni, salang brang li hte tsat jahkrup na wa ai nga, dai majaw kachyi mi hpang hkrat mat ai. Nanhte shat kaw si sai kun n chye? N kaw si ai, si ai. E, rau sha ga le i. E, ya ga le. E, shaka, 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 kai mu nan re se. Ma, sawt, e. Kashu mu de hku re se le. wan hte shazing nga sai lu ngu e. Jan bai byin yang gaw, n jaw na re lu an ngu ni. Hello, hello, Brang Li. Ya nang grau wa ta? Ya dai Bau Zen maga de sanat woi nga majaw ya mare masha ni hpung gumram yak hku na masai law. Dai jang ma ni hpe kap ai rai ga, jang ma masha ni. A mi jang, jang, rai jang gaw da. ကော့ကရိတ်ထံနဲ့အတူ နမ့်စန်ယန်အရောက်လာပြီး ထိတ်လန့်နေတဲ့ ကျေးရွာလူထုကို ဖျောင်းဖျထိန်းသိမ်းခဲ့ရပါတယ်။ နောက်ထပ်မဖြစ်ဖို့လည်း ပြည်ထောင်စုငြိမ်းချမ်းရေးကော်မရှင် NRPC ကိုလိပ်မူပြီး စာပို့အကြောင်းကြားခဲ့သလို တပ်မတော်က သက်ဆိုင်ရာတာဝန်ရှိသူတွေဆီကိုလည်း လူကိုယ်တိုင်သွားရောက်တွေ့ဆုံပြီး တိုက်ပွဲဖြစ်မယ်ဆိုရင် ကျေးရွာလူထုကို စစ်ရှောင်စခန်းတွေဆီ ပြန်ခိုင်းရတော့မယ့် အခြေအနေကို တင်ပြခဲ့တာပါ။ နောက် 2019 မတ်လ 5 ရက်နေ့မှာ 29 အိမ်ထောင်စုနဲ့ 2019 ဧပြီလ 1 ရက်နေ့မှာ အိမ်ထောင်စု 52 စုက လူဦးရေအားဖြင့် 526 ဦးကို နေရပ်ပြန်ပို့ပေးခဲ့တာပါ။ ကချင်ပြည်နယ်က စစ်ရှောင်တွေ ပထမဆုံး နေရပ်ပြန်နိုင်ခဲ့တဲ့ နမ့်စန်ယန်ကျေးရွာကြောင့်ပဲ နောက်ထပ်နေရပ်ပြန်ကိစ္စတွေအတွက် တွန်းအားပေးနိုင်တဲ့ ဥပမာတစ်ခု ဖြစ်လာခဲ့ပါတယ်။ ကျေးရွာလူထုအတွက် နေအိမ်ပြင်ဆင်ရေး၊ စိုက်ပျိုးရေး၊ မီးရရှိရေးနဲ့ သောက်သုံးရေရရှိရေးတွေ လိုအပ်နေတဲ့အတွက် ဘာသာရေးခေါင်းဆောင်တွေ၊ ကျေးရွာလူထုနဲ့ ဦးဖော်လားကမ်ဖန်တို့ စုပေါင်းကြိုးစားခဲ့ရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အခုဆိုရင် နမ့်စန်ယန်ကျေးရွာဟာ တဖြည်းဖြည်း မြို့ငယ်လေးတစ်ခုလို ပြန်လည်စည်ကားလာပြီး ကျောင်းသားငယ်တွေ ကျောင်းပြန်တက်နိုင်တဲ့ အခြေအနေအထိ ရောက်ရှိနေပြီ ဖြစ်ပါတယ်။ အခုတော့ KACC အပါအဝင် အစိုးရဘက်ကပါ စစ်ရှောင်တွေ နေရပ်ပြန်ရေးကိစ္စတွေကို ဆောင်ရွက်ခဲ့မှုတွေ တိုးတက်အောင်မြင်လာခဲ့ပြီပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ Jinghpaw Wunpawng sha ni a labau hta, 2011 ning lajan nhpan a majaw, hpyen bya hkru lawm mat sai, Namsan Yang mare, u wa yam ya ni hte wut dek nta du hkra, goi e maroi n ni, masin gaw n si. Kadai hpa mi nga nga, mungkan ting kadu ai Namsan mare, hpyen yen ni yawng a mying shawng tai, ru yak jam jau hkam sharang let dum nta de bai du lu sai rai. Dai ni lahkawng ning matu hkrum sai, labau shang ai Namsan Yang mare, jaw prat latsa du ngang krin nga u ga. Dai hpyen ni a nhpan hte nam mali, mawdaw lam ting yang masha lai lam pyi n nga, ya chyawm gaw bai du wa, yi sun hkau na hte, lakawn woi wa ai share magam yawng hte, nu wa myit su yawng hpe, chyeju dum dik sai. Kadai hpa mi nga nga, mungkan ting kadu ai Namsan mare, hpyen yen ni yawng a mying shawng tai, ru yak jam jau hkam sharang let dum nta de bai du lu sai rai. Dai ni lahkawng ning latu hkrum sai, labau shang ai Namsan Yang mare, jaw prat latsa du ngang krin nga u ga.